Kan ning maw, kan maw? Kan feh zurzo ding maw? Kan hmanhmawh ding. I kan vun siar tlang pei, mipi lam kan ṭong lo deuh i, par par i an mawhphurh le vo an a timi kha zo si? Zo hruaitu, LCF hruaitu, cu pawl cu combine committee pawl le full time kha ke la kirik za na sa kho, kan vun zoh ding i, sinan hi kha ti mualpho awk lam si lo kan zir tlang ding mi ah, cule a ṭha si le hnakum lam khalah nasa sinsin in Pathian zari kan dam i, Malaysia tla kan um lai a si le Australia feh ding pawl kha cu sik vun sa nawn lo ding i. Sela ti hrawngah thinlung ah um ding ka zum. Ok, an lut pei. Pakhatnak ah tuurual kilkhawi ding ti aw. Pastor lawng si lo kho aw. Tuurual kilkhawi pastor hna lawng kan neih pang kei. LCF i tuurual. Tuurual kan si ko lo maw ti aw. LCF member zate tuu maw me kan si? Tuu maw me? Tuu a si ahcun hruaitu pawl zate kilkhawi ding kan ṭuanvo, pastor lawng neih lo, member 2000 leng kan si, pastor lawng ngah lo. Na ṭuan bawmtu ti kha kan dan ah ka run siar zo kha maw? Cunah khaw dan ka lo fehpi hmaisa kha kan dan ah pastor na ṭuan bawmtu a si ding ti si. Ok. Curuangah tu khalah hin CBNA pawl cun hnatung le hnathlep um an ti. Hnatung maw hnathlep ha kan si tu zan te? Hnathlep ti aw a ṭha. Tiang si. A hruaitu khit mang. Facebook ah nan hmu ṭheu ding si lo maw? Tlan i lun sawh ṭheu ti vek kha an ralrin lo le mah rawl petu khal kha taw a va sawh ti vek. Ngal rori kha ti aw. Ke rei tuk ka ṭong tam man lo ti tiang cu ka tlan zurzo ding. Ke Baibal kan siar ta pei. Tirhthlah bung 20 cang 28. Cuti a si ruangah nanmah le nanmah kilkhawi awk thiam uhla, Thlarau Thianghlim in tuurual kilkhawitu dingih a lo ret vekin nan tuurual kha ṭha tein kilkhawi uh. Pastor lawng si lo, tuizan ah kan focus tukmi. Ti aw, kan member zate 2000 leng hi kan tuu an si. An ṭia beuh, an nat pakhatkhat sahrang a deh si le hruaitu mawh si. Okay. Filipi, Tirhthlah bung 20 cang 29 thotho kan siar tlang pei. Pathian in a Fapa thisen thawn amah ih ta ih a tuah zomi a kawhhran khaltu va si uh. Kan siar hrih ding Piter cakuat pakhatnak bung 5 cang 1 cang 3. Kawhhran upa pawl, kei khal kawhhran upa ka si ve ih zaangfah ka lo dil. Khrih ih tuarnak a hmutu ka si ih a lang dingmi sunlawinak khal a ṭawmtu dingmi ka si ruangah ka lo dil a si. Pathian ih a lo pekmi tuurual khaltu si uh, nuarphah ih a khaltu si loin Pathian duhnak bangtukin thinlung thote ih a khaltu si uh. Kan siar hrih ding. Hna nan ṭuan tikah hlawhman ngah duh ruangah si loin duhnak taktak thawn ṭuan sawn uh. Nanmah ih kilkhawi dingih retmi tuurual kha a uk in uk tum hlah uh. An zohṭhim dingin nung sawn uh. Kha, an zohṭhim dingih kan nung ding. Thil dang ciamco kan va tuah thei lo khalle, hruaitu cun member ih zohṭhim dingih kan nun a ṭul. Thinsaunak, duhdawtnak, zawnruahnak a phunphun ah an zohṭhim ding kan nun ṭul. Cule practical in a tak ih kan tuah dan ding kha kan vun lut ding. Pasarih hrawng sin ka thei ih a tak ih tuahsuak dan ding. Bible in khatin in sim ih a tak ih tuahsuak dan ding member pawl pakhatnak ah ka run siar ding. Member pawl an inn ah, sizung ah le an hnaṭuannak pawl ah vehvaihnak nei in va leng ṭheu ding. Hnaṭuannak hi cu ka leng dah lo, cu ka fail lawlaw. Nan zate hmai ka lo sim ti aw. Sizung inn ah hnaṭuannak tiang hmanah leng aw thei sehla a va ṭha zik ve. Mah lawngte hnaṭuan buai lai cu biak awk cu ṭul ke ti aw, an man caan te len a theihmi cu. Cumi in ngaihsak awknak a langter zet ho kho. Pahnihnak rei ka cam man lo ding. Member an hmin lawng thei si loin an harsatnak, an riahsiatnak le an lungawinak tiang cipciar ih theihpi ding hruaitu kan thupi zet ti. An hmin lawng thei. Hrekkhat cu hmin hman kan theih lo poi zet, "Hei," ti vek. "A sambuk deuh kha," ti vek kha. "So kha mipa kha ka member, a khawm ringring si. A hmin zo so theih lo. Sambuk pa kha," ti ringring cu a kaih lo deuh ti. Hmin tal thei awk ding. Cun hmin lawng si lo, kan harsatnak, lungawinak hi theihpi ding hruaitu kan ṭuanvo si. Kan zir nasat a ṭul. Pathumnak ah member pawl an dinhmun thei cingcing thei dingin group tuihum cell ti vek kha tete tuah ih zarhtin ngaihven thei tum ding. Himi tla hi member kan nak dingah cun tuihum cell kan din hi ṭha tuk 13 hi ai tam hman ih um thei bet sehla. Cumi ah group, mah group sung tete in dam lo ti vek kan update aw thei. Cumi ah home cell khal in kan home cell sung ih dam lo thlacam ṭul ve vai ṭul um si le cumi kha EC ah maw, nubu ah maw, committee ah pastor hnenah in run sim ding ih khatin a rang thei tawkin kan cinghri aw ding si. Member dinhmun theih cingcing kha thupi nasa. Palinak, biakinn ah siseh, home cell ah siseh, a khawm thei lo pawl pehtlai ih an thuhla suthlamnak neih ringring ding. Pastor pakhat lawng in ngah ke maw, member 2000 ngah lo ding. Curuangah home cell tin ih hruaitu kan thupi. Nubu si le mah nu lam contact ding, EC pa lam si le pa lam contact ding, mino si le mah minopi, E&M khati si le olsam ti. Curuangah ṭuantlang a thupi zet si himi te kha. Cun member pawl kha mi ih relsiatnak lakin siseh, zirhsualnak lakin siseh, humhim ding. Kan member pi kha kan theih ah mi nan relsiat si le va relsiatpi ve ciamco lo ding. Kan hum thei tawk kan hum aw ding. Kanmah sungkua pumkhat si ho khaw. Si lo maw? Jubilee Court lam in cash money pawl relsiat ti vek cu um lo hram sehla ti aw. Pumkhat kan si. A um tinak si lo maw? Min kan sal ruangah kha kan fiangnak dingah. Ok, pahnihnak. Hruaitu pawl ih member tlun ih pahnihnak Pathian thutak, Pathian thutak sim zirh ding kan ṭuanvo. Kan vun siar pei, Timote cakuat pahnihnak bung 4 cang 2. Curuangah Thuthang ṭha phuang aw, tikcu a rem khalah siseh, rem lo khalah siseh, phuang tengteng aw. Cun bung 4 cang 2nak kan siar pei ding. An lungfiang dingin sim awla, kawk a ṭul ahcun kawk aw, forh a ṭul ahcun forh aw. Cule thinsau in zirh aw. Zirh a rak si zo bangin rintlak kamsuak thu kha kaihngettu a si ding a si. Cutin zirhnak ziktluak hmangin thami a pe thei ding ih dokalhtu pawl a el thei hai ding. Kan vun kan duak tio Titus. Ke khami pawl kha Pathian thusim ding a tak ih kan tuahsuak dan ding kan feh vur zo ding ih sermon dingmi hi nasa takin thlacamnak thawn hlannak nei hmaisak ih uluk zet ih timtuahnak fumfe neih ding a si. Curuangah hruaitu kan zate in tlangpi thu in sermon tlangpi thu in hruaitu kan si ko ih cumi ah Pathian thu kan sim ding ah nasa tak timtuahnak, thlacamnak, Bible siarnak thawn kan mipi ṭulmi ziang ha si ti Pathian rawn ih kan sim, kan timtuah a ṭul zet si. Olsam tuk le luklak tuk ih timtuah ding si lo maw, sermon mi? Home cell khalah sisehla. Cun a tak ih kan tuah dingmi pahnihnak ah Pathian ih lungthlitum rori sim ngah dingin nasa zetin zuam awla hmuitinnak nei aw. An nun ih an ṭul tukmi le an theih ṭul tengtengmi thu sim ngah dingin Pathian hnenah dil aw ti si. Sermon tikah hin kan study cia, kan theihmi knowledge aupi lok mei si lo ih kan mipi ṭulmi, an nun ih ṭulmi sim ngah ding hi Pathian in a thei, Pathian in a nei, Pathian hnenah kan sut, kan dil ding. A remrem mai phur zawng an nun ih ṭhathnemnak nei lem lomi thusim mei ding si lo maw? Cule pathumnak ah hi kan siar tlang kei, an nun ih nitin ih an hman thei dingmi le an nunpi thei dingmi Pathian thu simnak le zirhnak neihpi ringring aw. Nuncih thei dingmi ti aw. Ke palinak, midang an zirhsin thei ding tiangin member pawl zirhnak, Bible training, neihpi ṭheu ding a hi a thupi zet i, hi member sung ihsin zirhtu ṭha tampi sersuak vivo tum ding si. Hmailam vivo khalah panganak, keimah ka run siar ding aw. Member pawl in Bible thu siseh, thlarau lam thu ah siseh, harsatnak an neihmi a um tikah lamzin khi hmuh ih kaihhruai ding si. Sim theitu kan si ṭul, hruaitu cun maw? Bible study, Pathian thu khal kan fate, kan home cell, kan member hnenah sim fiang thei ding kanmah khal kan zuam deuh ṭul. Cun a pathumnak ah member hrang thlacam ding. Thlacam saknak hi a thupi zet hruaitu in i, EC nu mino ENMC i kan zaten full time khal sehla member kanmah kiangkap hrangah hin thungaithlak ih thlacam sak awk a ṭul zet. Kan member tinin harsatnak an tonmi kan thei lo. Cumi Pathian hnen ih thlacamnak thawi kan dinpi ṭul. Kan siar hnik pei. Kannih cu kan tikcu zate in thlacamnak le thusimnak ah kan hmang ding, tiah an ti. Kan siar hrih ding. Nan lakah a nami nan um maw? Nan um asile kawhhran upa ko sehla Bawipa ih hmin in hriak an thih ding ih thla an camsak ding. Tuihsan ah teh hriak an thih kem? Thih duh kha cu thih mai ding, a sualnak um lo maw? A duh lo kha cu thih lo ding si mai. A hriak thih le thih lo buai ciamco ṭul lo ti aw. A tak ih tuah dan ding kha member pawl ih ṭulmi thlacamsak dingin cazin ah ret ih hminsin in thlacamnak neihsak ding. Hi siapa thla rak camsak aw ti vek khalah sehla, aw, ka lo camsak ding ti camsak lo si loin, cazin te ah an dilmi te tla hminsin in, an hmin te tla hminsin in khum in, cumi kha hruaitu zaten kan thupiter ṭul zet. Pahnihnak ah member pawl thawn siseh, a bur ih thlacam tlangnak, punghman nei ṭheu ding si. Hruaitu cun thlacamnak ah kan tel a ṭul ho kho. In zoh si member in. Curuangah LCF thlacam kan neih ti vek khalah cang thei tawk, hnaṭuannak ram cu si ko nain ti, tel thei ṭenṭo kan zuam ding. Pathumnak ah member sung ihsin harsatnak a tongtu pawl phone call in siseh, message kuatnak thawn siseh, thlacamsaknak neih ding. Himi tla thupi zettu, Pastor Henry thawn kan rak hman ṭheumi tla hmunhla ih Johor Bahru te hmunhla te khawhar kan nei sile kan va feh thei lo cu. Cumi ah, Sia Henry mai thla sile man call thlacamsak. Cun, Sia Thawng te ka ko ho kho, ka camsak nang khal na duh le hi pehtlai aw in ti khatin thlacamsaknak kan nei ṭheu member hmunhla ti. Hi tu khalah kan hmang rero ko. Cumi kha saya lawng si loin hruaitu pawl khalin cumi kha kan hman le a ṭha deuh deuh si member sungah. Cuti kan ngaihsak awk vutvo si ahcun a sunglawi zet ding. Kan member khal nasa tak ṭhangphawh ding. Kan dam lo tikah message kuat hi a sunglawi zet ho kho ti. Hi cumi te kha kanmah tengteng kan va feh thei lo khalah kan call thei. Cun kan call remcang lo si khalah kan hmasawng le message SMS te tan ih thla kan lo camsak ho kho. Nan dam lonak, thla kan lo camsak, Bawipa in lo tidam mai ding ti vek ten a sunglawi lawlaw ho kho. Cumi biakinn an ngainat phah thei si. Cu lo ih ton awk khal le nat khal thei lo ve, lan a ua au ti vek si ahcun, hi kan hruaitu pawl hin va ngaihsak lo ve, kan nat le nat lo ten thei ke maw ti kha thuhla um thei si. Inn ih va thlen vukvo cu har men ding, nain message cu kan kuat thei. Phone number kan nei lo khal le kan sut ding hum sehla hruaitu hnenah dai zik thlang bang ka khur zik ul. Cule palinak kan zoh ding aw. Member sungih mina dam lo pawl le dinhmun harsa ih um pawl an lu parah kutsuang in thlacamnak neihsak ding. Himi hi cu Sia LC in a hmang nasa. Innsang thlacam kan feh tiang le, anih thlacam lai khal a vak luah lam etin an lu. A cia a ṭha zet ka ti kha kha maw? Taksa dai awk kha. Kei tla office ah thla cam, full time lu pek a zia ka thei hrih lo cu maw? Thla kan cam ih kei ka mit sing, thla cam kei cu ka mit sing, nauhak te si mit sing dingin zirh kan si dingah kha. Mit sin lo kha sual ka ti lo maw? Thla an cam ih Sia LC ra lu tham cu, ka khur zik te si. Asinain ka mit si te kun cu Sia LC, ka hna ngam, ka lungawi dan cu ti. Ziang si maw? Pehtlaih awknak hi a vung dang cuang si. Kha kha kan hman thei le lupa tuan kha a ṭha. Sinain, fala tlangval lawng kha kut suan lo ding maw? Mah lawng kha cu. Sangka tla on ding ti khavek si le, kanmah lawng a remcang lo rori si khal le, hrekkhat cu nunau single mother te khavek mi an ko ih thlacam feh lo le nuam lo, feh ding le nunau mah lawng a si. Khavek khan ka a cang thei tawk si le pahnih in feh sehla, kan sawm aw khal le, saya kan sawm khal le, EC kan sawm khal le, pahnih tal in sawm sehla ti. Pakhat lawng sawm ah thuruat ṭul lo ruat aw thei ti aw. Cun veng hneng khal in, "E khaya, he khaya," a ti thei cu si lo maw? Cumi si ruangah cu a cang thei lo rori si khal le sangka ong sehla, sangka ong vengveng tiang tal ah ti. Culo cun a ṭhahnem ngai pam sin tong ah kan cang thei. Yo. Tura CLC kha mi ah cun hman ngah nasa, anih ka vek kha a thleng hluahhlo mai tin maw? Ke, pawlkom fellowship lo le kawhhran hrangih thil thupi le tumzet a simi thawn pehpar in thuthluknak a sau deuh kan tuah hlanah thlacamnak nasa tei nei hmaisa dingin mipi le member pawl zirh ding thlacampi. Curuangah thil thupi cang kan fellowshipping kan neih ding si le, khami ah khan ol tukin thu thlu mai loin thlacamnak thawn mipi thlacampi kaihruai ding si. Palinak, an zohṭhim dingin kan nung ding hruaitu pawl kha a thupi lawlaw khaw thinsaunak, duhdawtnak, nuncan ziaza, ṭongkam, zumnak khalah zohṭhim. Kan social media hman dan tiang in zoh ho khaw. Cumi si ruangah a cang thei tawkin kan thinhengnak ti vek, mi huatnak ti vek thil ṭha lo khi cu kan share lo a ṭha ti. Thu ṭha, a thazaang ummi, asilole kan theih ṭulmi news ti vek cu thuhran pan teh. Maw? Culo ih, ka inn hnen uh ka mit kem tuk ti vek hrawnghrang si lo maw? Kha vek kha cu a ṭha lem lo ding. Hruaitu ih ti dingah cu mawi lem lo. Jesuh ih mizia si lo. Matthai 11:29 kha, "Kei cu ziang a ti, nunnem tangdor ka si," a ti. Si lo maw? Ok. Kan vun siar ta pei sau deuh nan, "Mino na si ruangah zohman in lo nautat hlah hai seh. Sikhalsehla na hmurka, na ṭongdan, na umtlan, na ziaza, duhdawtnak le zumnak le thianhlimnak khalah zumtu dang pawl ih zohṭhim dingin nung aw." Filipi bung 3:17. "U le nau pawl, ka nundan hi i cawng ringring uh. Nan zoh dingah nan mithmai ah zohṭhim ding ṭhami ka ret zo ih cumi a thluntu pawl kha zoh ringring uh." Kha zohṭhim dingin hruaitu pawl hi kan nung ding si. Kan khualak tlang dan, kan cawi awk dan tiangin, na hla hruai kan si khal le, music tum kan si khal le, kan zaten khawmnak form a um deuh ho khaw. Khawmnak uniform cu kan nei lo nan, asinain biakinn ih umnak ti vek, mawi deuh, ti luklak tuk ti vek ti khami si loin, cu vek tiang khal kha zohṭhim ding kan nun ṭul. Zohṭhim dingmi a tak ih tuah dan dingmi kha na tangdor zia a tak in langter aw. Cumi cu va saw ciamco kha si loin nangmah na tangdornak kha an hmuh dingah kha a lang a ṭul. Na palh caan ah ka palh ti cohlang awla ngaidam dil cingcing aw. Himi hi thupi zet ih hruaitu kan si, kan palh ve thei cu. Cumi ah, "Sorry, ka palh a si," ti ngaidam dil aw. Kanmah ai nauhak si khal le ngaidam dil ding si. Cumi kha kan tangdornak langtertu si. Cule, thil ti tikah tuanten thleng aw. Tikcu caan upat aw, rintlak zetin thil tuah aw. Tahṭhimnak ah meeting vek ah maw, voi hnih khat tlai pang cu um thei. Cunan tuan tete, tuan tete thlen ih, cule ṭuanvo pekmi ah rintlak zet ih kan um ṭul. Kha member pawl in rak zoh ho khaw. Curuangah hitawkah thuthan ti vek a si tiang khalah felfai ten thuthan khalah a thupi zet ih mi hmai kan din tikah ti cuapco, nunau hnifen pal cuapco vek kha si loin ti, bah zik cuapco si lo maw? Timtuahnak nasa tak kan nei ding, sermon kan timtuah vekin mi hmai kan din ding tikah ziangkim ah timtuahnak kan nei ding, inn ah kan cin ding, ca tla kan ngan ding, kan practice ding. Cumi kha member in zoh tikah an bang kha kha kan va hlah tuk le. Kha kha rintlak timi cu si. Pathumnak, thlacamnak le Pathian thu ah mah le mah ukawknak ṭhate nei awla felfai zetin um aw. Thlacam nun nei ding, Bible study si kan nei ding, caante kan nei ding si. Tuah na cu, nazi 8 ziangmi caan ha thla na cam ṭheu, Bible na siar ṭheu. Hruaitu pakhat cun kan neih ṭul ho kha. zinglam ah maw, sun ah maw, zanlam ah maw, thlacam ti khal nei dah lo, zing tho ih phone la hngal ti vek, cu lo maw, kha vek si ahcun hruaitu ṭha si thei lo ding. Curuangah thlacam caan, Bible siar caan kan neih ṭul. Na nupi, na innsang, na hnaṭuanpi pawl ṭihzah awla upat hna thiam aw. Mi kha nupi pawl in na nupi timi kha na pasal an rak ti mai ding maw? Mah nupi, mah pasal si ruangih khi ziang a si lo. Mi hmaiah le midang le upat zet ti vek um thei aw kho. Mah pasal le duhdun zawng a ngau a ṭhian a ti men. Midang veng hnen pa pawl ra len le rak ti ṭha ciamco. Mah pasal le coffee pio sak dah lo. Mi ra len le coffee pio ih phar durdo ti vek kha a kaih lo. Na pasal kha na duat hmai ding, na upat hmai ding. Midang pasal kha na duat lo khal le nangmah na pasal na duat hmai ding. Na nupi na duat ding. Yo, cu loin midang nupi in na pasal kha ra lo duat sak ciamco la sehla, na duh le lo ih um si lo, si lo maw? Cumi kha a feh dan ding si. Curuangah innsang ah respect awknak kan nei ding. Pahnihnak kan hnaṭuanpi tla kan respect awk ṭul. Yo, midang fellowship dang hmuah kha ti zui za kun mah ṭuanpi le pal bek men ti vek kha cu a cang thei lo ding. Upat awknak kan langter ṭul. Thinhengnak, thintawinak, duhsak bulce neihnak le puarthaunak pawl hrial aw. Himi thinheng tla hi hruaitu cun kan sup awk ṭenṭo ṭul, kan sup thei aw kho. Kan mizahmi hmaiah cu kan sup aw thei tuk. Ziang kan siar lomi cu mithmai sia kan pek, kan awki sang mai. Cuvek tla hi ralrin ṭul hruaitu cun. Cun duhsak bul nei tla hi, tio, a rak tuartu hrangah an na tuk ho kho. Curuangah cang thei tawkin bangran ten kan neih ṭul. Mah le mah tum zet ih hmuh awknak hrial aw. Mah le mah tum zet ih te si lo maw? Nang kan te tuk ho kho. Mipi ruangah hruaitu kan si theih ṭul. Mipi te bik, a niam bik dinhmun khal kan hrangah mi thupi timi kha kan theih ṭul si. Tum tuk ih hmuh awk lo ding. Le na sermon mi hnakin na nun in ring zetin thu sim sawn aw. Kan sermon mi hi cu ṭha zet nang kan nun in rak zoh kho. Pulpit kan din ve tein in rak siar thluh ho kho. Ni din ve khi cu an lo ti men thei. Cu lo maw? Curuangah kan au ring hnak ah in kan nun ih kan sim thupi. Kan sermon an ngai vekin kan nundan le kan umtlandan khal an rak zoh ti theih ding. Pulpit ih din ih Pathian tu vei ciamco ih inn lam ih duhduh ih um lala ti vek si ahcun an lo ei lo ding. Hruaitu kan ralrin ṭul zet ti. Le panganak, riantu ṭha sersuak ding. Himi hi a thupi ngaingai, kan member sung ihsin Pathian hnaṭuantu riantu ṭha an suah ding, kan sersuah ding thupi ngaingai. Kan siar pei. Minung hnenih laksawng a petu khal cu amah a si. A laksawng pekmi cu a hrek cu tirhthlah an si, a hrek cu profet an si, a hrek cu Thuthang ṭha phuangtu an si, a hrek cu pastor an si ih a hrek cu zirhtu an si. Efesa 4:12nak an siar pei. Hi bangtuk in laksawng a peknak cu Pathian minung pawl in Khrih tian hna an ṭuan thei ih Khrih ih pum an ṭhansoternak dingah a si. A tak ih kan tuahsuak dan ding, member sung ihsin riantu ṭha sersuak ding hi hruaitu pawl ih kan ṭuanvo mawhphurh si. Member pawl ih an talent le an thlarau laksawng kan hmuh ih kan theih, cumi kha thupi zet kan hmu tum ding, kan thei tum ding tio. Curuangah caan zem ziang ti ah sehla, member neimi tete kan thur thiam ding, kan promote aw thiam ding tio, kan duhsak aw thiam ding. Culo ih mah sung, mah hruaitu si ih, mai sung caan pek rero ti vek kha a ṭha lo. Talent neimi kan sung tete kan hril ding, kan promote aw ding si. Tio. Le sut ding, zohhliah ding, an talent le an laksawng comi anmah theihter ding. Hrekkhat hi anmah le mah an thei lo ho kho. Tu hinah sermon kan lo ngai rero hi cu, aw, thusim gift a nei, talent a nei ti tampi mipi in in rak thei si. Cun hruaitu khal in thei si. Cumi tete kha promote awk thiam a ṭha zet. Hi music ti vek tla si thei, thil dangdang kan rel cawk lo ding ih. Ke pahnihnak hruaitu thar sersuahnak nei ih, kaihhruai ding. Hruaitu hi train awk tla ṭha. Hi tu president, secretary ti vek khal sisehla hnaṭuan thleng awk phahphah, sawng awk phahphah tla ṭha. Khami kha kan ser awknak pakhat si. Cun zumnak ih nauhak le pitling hrih lo thazaang pek ih ṭuanvo zem thiam ding ti. Tu mino tete tlan sermon pahnih an tuahmi tete tla a ṭha zet. A remcaan lonak tete tla cu um men thei. Khanan khami kha a ṭhatnak tampi um. Cumi kha zirh awknak si, sersuahnak si, talent hmuhnak tla si. Cule rawngbawlnak ah ziangtinkim mah lawnglawng in tuah thluh loin mitling le a thiammi maw? Mitling le rintlakmi member hril ih palai thlah a si lo le an aiawh ih thlahmi neih ṭheu ding. Himi tla hi a ṭha zet. Hi kanmah hlir in tuah thluh ding si lo ih ṭuanvo zem awk thiam kha a thupi zet si. Okay, kan theithiam ko ding. Midang member pawl tuah ṭhatnak le hlawhtlinnak ah lungawipi thiam in a lomdan thiam ding. Mi tla thupi zet. Cumi ah ka run ther ding ih tuiṭum mino pawl tla Fang Er Puai an performance ṭha lawlaw si. Kum dang khal a ṭha nain tuikum hi a ṭha lawlaw ti. Ka mitthli tla ho khaw, khami zun ri in sir awk ih, cule an vung aw ih, Pathian thu ten simi kawrte puan an vun hruhtir pawl kha. Khami kha mino mission ho khaw, ṭha tuk. Khami te nan piahmi te kha. Khami part ah ka mitthli hi zu, zu, zu luang ho khaw. Video ka lang kem aw thei, ka ning le zak deuh nawn. Ka lo lawm lawlaw si. Biakinn ah request duh zet nain remcang lo pang, mipi hmuah mawi lo pang ding ti kha a phan um ruangah si. Nan ti ṭha lawlaw, ka lo lawm zet. Aw, kha vek tete kha. Lawm awk thiam a ṭha ti. Ka hun lo lawm hmaisa kha. Ok. Eltei zawng le, nehnen ti a si lo le anmah zuam zawng vek ih, cang ding si lo. Thiammi te kha, lawm thiam a ṭha. Paruknak an palh tikah remsal in tharthawh, an nun tharthawhnak dingah kan bawm ding si. Kan siar pei, Galati bung 6 cang 1, Ka u le ka nau tla, nanmah lakah pakhatkhat in sualnak tuah pang na hmuh tikah nanmah sungin an lamzin dikah hruai kir uh. Cuti nan tuah tikah thinnemnak thawn nan tuah pei. Cule nanmah lala khal cuih sualnak ih tla ve pang lo dingin ralring uh. Curuangah member sung hi zaten ṭhat thluh a theih lo. A rak peng deuh an um ding, si lo maw? Zin peng zawh deuh, a fel thei lo, a ṭawnṭai deuh tla an um ding. Cumi kha thinsau ten duhdawtnak thawn an nun tuah ṭhat beiseinak thawn kan kaihruai ding. Cumi duhsaknak kan nei ding si member in. Cunah hi nain, camping tla kan tuah, si lo maw? Home crusade tla, crusade tla kan tuah a ṭha zet. Cumi lawng si loin, hruaitu pawl in moral support tla kan tuah thiam ṭul, thazaang pek awk ti, thinhar thanau caan, khavek caan khalah sawmdawl awk kan thiam kha a thupi zet si. Kan siar hrih pei, pakhat le pakhat nan thilrit sawng aw uhla, cuticun Khrih ih daan cu nan kemter ding. An harsatnak thilrit sawn awk, bawm awk ton a ṭha zet si. Ke kan siar hrih pei, Bawipa a riantu cu midang thawn a to aw rerotu a si lo ding. Mikip hnenah zaangfah thiamtu, thinsau in mi zirh thiamtu le amah a dodaltu pawl nun a sim tikah thinnem tein mi a sim theitu a si sawn ding. Cutiin a tuah asile annih pawl cu an lungthleng tahratin thudik an theinak dingah Pathian in tikcu caan ṭha a pek khal a si thei. Thinsau in kaihhruai le an thinlung an thleng thei ti si. Thinnem, thinfual, thinsau ten member sung ih a ṭawnṭaimi, thlarau lam ih a ṭawnṭaimi, biakinn a thleng lomi tla, cuvek tete tla kan sawm aw ding, thazaang kan pe aw ding. Cumi kha a relnak si. Ka vun siar hrih pei, atu ih thokin rak ngaithiam uhla, thazaang rak pe thlang uh. A riah a siat tuk lawmmam ahcun a bei a dong tata pang ding. Nan duhdawtnak kha a parah langter uh, tiah ka lo dil hai a si. Member sung ih tahṭhimnak zuri ti vek, cun, hawi zawng lo ti vek um tla le kha duhdawt ding si. An ningzak ding ih tuah ding si lo ti. Kaihhruai ding, a nang rori khawm te cu thiang lawr tum si ke maw ti vek ih ṭong lo ding maw? An ning a na thei, an ning a zak thei, an hla sinsin thei. Cuvekin a cakmi kan lawm ih kan upat ih kan respect vekin annih khal kha duhdawtnak thawn, thinnemnak thawn kan zawi et awk ṭul. Cumi si le an lung an thleng thei, biakinn lamah an ra suak thei si. Ke a tak ih tuah dan ding kha mi pakhatkhat ih thil a tisual le a palh caan ah mipi thei ah mualphoh lawk mei ding si lo ti aw. Bulpak in ko ih ṭha tein sim ding si. Kannih cu kan mualphoh aw lawk mei si lo maw? Social media tla kan thehdarh aw mei. A cang thei le bulpak tein, khatin a tuahmi khami te khatin mi hmuh ah mipi thei ah pho lang si loin bulpak te sim kha ṭha. Pahnihnak ah midang na mawhthluk ih an thuhla na rel hlanah ṭha tein zingzoi hmaisa aw. An ṭongmi le an simmi kha ngai hmaisa ta aw. Mi mawhthluk lawk mei olte, sinain kan mawhthluk hlanah a si ngaingai maw, si ngaingai lo timi thu kha zingzoi ta ṭha. A si lomi pi mawhthluk lawk pang tla ol thei si. Kha kan rawitu cu kan ralrin ṭul. Mi thuhla na theih fiang lomi kha rel rero aw hlah ti aw. Kan theih fiang lomi kha cu rel lo mei ding. Cun kan theih fiangmi si hmanah mi hmai mualphoh lo ding, anmah bulpak tein kan duhdawt ngaingai si le kan sim ding, SMS te tla kan kuat mei ding. Cu lo maw? Pathian thu hi member kahnak le sawhnak hmanrua ah hman lo ding. Sermon tikah hi ralrin zet ṭul ti aw. Sermon co dah lo, co sun te ah nubu kap, EC kap, pastor kap ti vek kha. Sia kap. Saya kap a remcang cia. Khat ih kah awknak ah hman lo ding maw? Capoh maw, sia kap thinheng lo tiah. Okay. Kah awknak kan hman le a poi zet ding. Kha kha hman lo ding si. Duhdawtnak thawn nem le zaidam te ih hman sawn ding si Pathian thu hi. Cun member sungah sual ih a nungmi le zinpeng a zawhtu pawl an um tikah hmuhsuam lo ding, hrial lo ding, an hnon khal hnon lo ding ti aw. Cang thei tawk kan bawm aw ding. Zuri an si khalah cang thei tawkin hmuhsuam ding si lo. Kan kilkhawi thei lo, innsang rori hruai tla cu har men ding. Sinain kan duhdawtnak, kan ngaihsaknak kan langter thotho ding. Nain ti ṭhat deuh le cu an ra leuhleuh ve maw? Har cu har zet i. Nain kha kha, polite tein kan bawm thei lo si khalle, thla kan lo camsak, hitin um hlah ti duhdawtnak kan langter khi an theithiam ve tuk ho kho. Zin dik ih an kirsal theinak dingah thlacamsak ding, bawm ding, thazaang pek sawn ding si. A Baibal cang kan siar nawn lo ding ih, mi an piangthar ih Pathian lam ih an kirsal tikah thinlung tak tein lungawipi ih cohlan awk ton ding si. Okay. Pasarihnak, fellowship humhim ding. Kan fellowship hi kan duhdawt, kan kilhim a ṭul. Kan vun zoh ta aw. U le nau pawl, ṭhenṭhek awknak a suahpitu le zumnak a buaitertu le nan pom ciami zirhnak a dodaltu pawl kha ralring uh, tiah ka lo forh. Annih cu pawl hlah uh. Siar hi pei, uk theih lomi tamzet an um ih cu pawl cu Judah biaknak ihsin Khristian biaknak ih a ra lutmi sungin an tam cuang. Cu pawl cu ṭongtam pawl an si ih thuphan thu mi tampi an bum. Okay. Cu pawl cu kham an ṭul, ziangahtile zirh lo dingmi an zirh ruangah innsang tampi an buaiter ih, cuti ih an zirhnak cu ningzakza a simi paisa duhnak men ruangah a si. Kha a tak ih kan tuahsuak dan ding, kawhhran pawlkom fellowship ṭhenṭheknak, suahpitu cangvaihnak, zirhnak, sual tivek pawl hi kan ralrin ih kan kham a ṭha. Cun pawlkom tete kan din khalah himi a ralrin a ṭul zet. A khua khua tlan kan ding ti, khua tivek, kawhhran tivekin cumi kha fellowship a kuai zawng, fellowship a ṭhenṭhek zawng ih pawlkom din, khua din tivek tla kha kan ralrin ṭul. Cumi te kha kan ralrin dingah zohman tihsan um lo ti. Cumi ah fellowship hi kan hum a ṭul, hruaitu in nasa takin mipi kan kilhim awk ṭul. Zirhnak sual khal, cun politic ṭha lo a ruattu pawl khal kha kan riang lo ṭul. Tu kei tla kan khua tivek cun, ziangha a khua zawng tla in rak sawm ṭheu ih ka do lo. Nain LCF kan um hi tawk ho khaw ka ti. Nain member in rak koh tivek inn in ra sile member fee tla ka rak pe ko. Asinain activities ah khan ka telpi ciamco lo. A ṭha lo ka tinak si lo nain fellowship ah kan um ih fellowship ih kan tuamhlawm awk hi a felfai tawk zet ti. Okay. Pathian thutak ziktluak le thudik hi member pawl hnenah sim zirh ding. Mizan tla thih hnu nun kan zirh a ṭha zet kha tivek Pathian thutak ziktluak zirhnak kha kan uar ding si. Lungrual lonak le dik lo zet ih relsiat awknak a um ve tein cinfel lohli ding. Himi kha hruaitu pawl ih kan ṭuanvo si, kan titi thawhpi lo ding maw? Mi thangsiatnak ṭongkam le thuphan rel hmang minung pawl va hrial aw, pawl hlah, inn leng khalah khavek kha hman lo ding, ti neih lo ding. Thup nei loin thinlung thiang tein um aw, dik le rintlakmi si tum aw. Thlacamnak, pawlkomnak le mi ngaidamnak thawn lungrualnak le remdaihnak suahtertu, ṭhansotertu si aw. Okay, pariatnak, pawlkom sumpai kilṭhat ding ti. Himi te kha vun lut ta ding ih ka vun siar ta pei. Korin cakuat pakhatnak 4 cang 2. Cubangtuk thil kiltu hrangah a thupi bik cu a Bawipa ih rintlak si ding kha a si. Dungthluntu pawl cun an ti thei tawk ciar in Judea ram ih a ummi zumtu unau pawl bomnak pe dingah an tawlrel. An tawlrel vekin an ngahmi tangka kha Barnabas le Saul kut in kawhhran upa hnenah an kuat. Kan thawhsam maw? Nan thawhsam maw? Aw. Kan bang maw? Okay. Himi te kan vun zoh ta ding. Sumlut sumsuak cazin felfai te ih kan neih ding ti kan tuah ringringmi si ko. Cule pawlkom sumpai hi nomcennak men ah hmang loin Pathian hnaṭuannak ih hman ding a si. Hi kan ralrin zet ṭul. Ei in tivek a ṭul lo ah maw? Duhtawk ih hman ding kha si lo. Mi hrekkhat cu maita si lo ruangih daithlang kil ṭha lo le luklak tuk ih um an tam ti aw. Himi kha pawlkom sumpai kha kan ralrin ṭul, hlo hnuai hni tivek maw um lo ding kha thupi zet. Kiltu ṭuanvo kan nei sile kan ralrin ṭul zet. Sayin sot tivek hnuai hni kha um hnuai hni lo ding kha thupi zet ti. Cule rinngam le rintlak sinak dingah sumpai hman suahnak cazin felfai te, kimcang te ih tuah ih report pek ringring ding khi cu kan nei ringringmi si. Pawlkom neihmi thilri ṭha te ih kilkhawi ih zohkhenh ding. Tu music tivek tla sehla, ṭingṭang tivek tla ih maita si lo ruangih ret khal le drung ti ret ti siat poisa lo tivek kha a ṭha lo. Pawlkom thilri kha sumpai leimi thotho si, kan kilkhawi ṭhat ṭul. Peknak le tirhsiannak ah midang ih zohṭhimmi si ding. Ngahlam lawnglawng ruat ih mah parih ṭhatu lawnglawng ti ṭhat ciamco lo ding. Himi hi member tete, fellowship cangvaihnak tete ah kan neih le siah khal siang zetin kan thawh ding, hruaitu kan zaten maw? Cule duhdawtnak le tangdornak thawn midang rian ding ti aw. Kan vun siar ta pei cu. Sinain nannih lakah cun hi bangtuk cu a si lo pei. Nanmah lakah pakhat in a tum bik a si a duh ahcun nan zate ih riantu a si pei. Tangdornak thawn member kan rian ding thupi ngaingai, hruaitu thinlung neih dingmi si. Nanmah lakah pakhatnak si a duhtu cun nan zate sal a si pei. Ziangahtile Milai Fapa hman hi rianmi si loin mi riantu si dingah le mi tampi tlen dingah a nunnak pe a ra a si. Pala kan vun kam mai ding tam zuk dang kan caan kan, Mithmai pan CMC tein mi biakson, cibai buk le hmuahnak nei ding ti kan ton awk tikah, himi hi ṭha zet mithmai pan me remrem biak duh lo mi vek nei ti vek kha si lo ding hruaitu cun bangran ten mipi member biakinn kan ton awk khalah cang thei si le cibai awk, hnihsan awk, ton awk khalah mi biak hmai khami kha kan zir rori ṭul hruaitu cun. Ok, mi tu ka run simmi kha si. Mi harsa, nuhmei, ngakṭah le mi lungleng pawl va leng ṭheu ding, va tong ṭheu ding maw? Hruaitu in himi kha kan ngaihsak awknak langter ṭul. Midang bawm ṭheu ding, sumpai le ei in in siseh, thlacamnak, thazaang peknak in siseh, bawm theimi kha kan bawm ding si. Kan remcaan lo caan le nangmah rori, na remcaan lo caan le nangmah rori na harsat tuk caan khal ah bawm ṭulmi pawl kha bawm ṭenṭo ding mi kha tirhsiannak ti. Cun dinhmun le sinak duh men ah hruaitu ṭuan lo ding. Mipi duhdawtnak le zawnruahnak in Pathian ka rian a si ti thinlung put nei ding maw? Part 2-nak kan, kha hruaitu pawl ih member par ih kan mawhphurh si ih, cun himi kan vun lut zurzo ding kan caan tla kim zik thlang ih, LCF hruaitu par ih mipi ṭuanvo mi kan vun zoh ta pei. Hruaitu lam kan zoh zo, cun mipi lam in hruaitu par ih ṭuanvo kan vun siar ta pei. Pathian thu a lo simtu hlan ih nan hotu pawl kha cing ringring uh. An nun sung ih an umtlan dan le an thihnak thuhla pawl kha ruat sal uhla an zumnak kha cawng ṭha uh. Nan hruaitu pawl thu ngai uhla an thupekmi bangin thlun uh. An hnaṭuan dan cu Pathian hmaiah an phuang ṭheh leh ding ruangah cawl loin an lo kilkhawinak hi a si. An thu nan ngai asile lungawi aipuangin an hna an ṭuan ding. An thu nan thlun lo asile riahsiatnak thawn an ṭuan ding ih cumi cu nan hrangah zianghman ṭhathnemnak a um lo ding. Kan siar hrih pei. Ka u le ka nau tla, Khristian nitin nan nunnak ah a lo hotu le a lo zirhtu, nan lakah hna a ṭuantu pawl kha upat hmaizahnak pe uh, tiah kan lo forh. Hi cu kan kan mai ding maw? Rei tuk pang ding. A tam zet. Ka upat hmaizahnak pakhatnak ah hruaitu hi mipi member in upat hmaizahnak kan pek ṭul. Tulai hi a poi zetmi cu respect awknak hi kan tlasam zet in ka thei. Ton awk khal le biak lo ziang, ani rawl ka ei lo pi ti vek thinlung kan nei. Nauhak khal upa ṭihzahnak kan thiam lo. Hlanlai khualam khua kan um lai cu ziang upa kan rak ṭihzah thei zet ho khaw. Rawl hmeh hman an lak hlanah kan lam ngam lo. Tulai cu ti huho si, ti lian vekin fenmi in pah hluahhlo men ti. Kan zir awk sal nasat a ṭul. Cu kawhhran ih hruaitu, fellowship ih hruaitu tla hi hruaitu an si ruangah upat ṭihzah kan thiam hi member a thupi ngaingai. Cumi si le thinnuam tein hna an ṭuan thei ding si ti. Mitui hruaitu, LCF hruaitu pawl ka run simmi pawl kha. Kan siar duh nawn lo mai ding, caan rei tuk pang ding. Simfiangnak, kaihruaitu, simzirhtu le kilkhawitu dingah Pathian in pawlkom ah hruaitu a ret. Cule hruaitu upat hmaizah thiam hi a rettu Pathian kan ṭihzah, kan upat tinak si. Nan ton awk tikah upat ṭihzahnak thawn ṭha tein bia aw. Saupi kan biak hman lo khal le ṭha maw ti. Mithmai pante biak awk a ṭha ho kaw. Hai aw lo vek tuk ih lan awk muaimo kha a ṭha lem lo. Jesuh Khrih ih kilkhawinak hnuai ah a tuurual khaaltu an sinak theihsak in a zah hna thiam ding ti. An thuhla relsiatnak le soiselnak pawl hrial ding, ṭhenṭheknak le huatawknak a suakter a si. Kan kaan mai ding ih pahnihnak ah an thu ngai thlun ding maw? Kan von siar ta pei. Nan hruaitu pawl thu ngai uhla, an thupekmi bangin thlun uh. An hnaṭuan dan cu Pathian hmaiah an phuang ṭheh leh ding ruangah cawl loin an lo kilkhawinak hi a si. Hazat tiang siseh maw kan vun kan ding ih a tam tuk ding. Pastor, kawhhran upa le hruaitu pawl hi Pathian ih tuurual pawl an thlarau kiltu an si vekin an mawhphurhnak a sang zet. Pathian ṭihzahnak thawi an lo hruainak kha zawnlung zetin thlun ding si. Zirh theih in um uhla, nunsimnak kha hua hlah, ngol ngualngo aw hlah ti aw, ngol tla ol ngaingai si hruaitu. Hruaitu pawl bawm aw, thazaang petu si tum aw. Ziangtik hmanah hruaitu dokalh le anmah eltei zawngin um aw hlah. Hi ramdang um ka nau le tla hi ka cahmi si. Kawhhran fellowship ah nan um ding ih, nan umnak kawhhran ah hruaitu maw, pastor maw, va tibuaitu si hlah ti ka cah rero mi si. Cutivek minung kha an um si le kan hrial ding ti. Himi kan vun siar ta pei. Levi hrin Kohat sungkhat Izhar ih fapa Korah cu a fim awter ih Moses a dodal. Amah cu Reuben hrin Eliab ih fapa pahnih Dathan le Abiram le Pelet ih fapa On ih, On an thlun maw? Cuih tlunah misenpi ih hrilmi mi hminthang Israel mi 250 pawl khal in an thlun. Kan siar duh nawn lo ding mi Mosi an dokalhnak kha si. Hi hruaitu do cumi kha ṭihnung ngaingai, an thu ngai ih thlun ding tiang pathumnak, kan kan mei ding. Bible hi tam zet kan caan a daih lo pang ding ruangah simfiangnak, hruaitu pawl hin harsatnak, thlemnak, thlarau lam do awknak le donharnak nasa tak an tong ve ti kha kan theihthiam sak a ṭha. Hruaitu hrangih thla kan camsak tikah cak zet, ralṭha zet le ṭha zetin mipi an hruai thei ding thla kan camsak si le maw? Cun an innsang, nupi, pasal, fate an harhdamnak, fimnak hrang le an humhimnak hrangah thla kan camsak ding, hruaitu hrangah thla kan camsak ding. Cule pumkhat awknak ah siseh, mai innsang ah siseh, kan hruaitu pawl hrangah thlacamnak neihsak ringring ding. Hruaitu hrang thlacam hi thupiter ding a si. Midang khal in, midang khal ih an camsaknak dingah thupi ah thawh leuhleuh ding a si. A ṭha zet hi thlacam kan hruai maw? Kha vekah hruaitu saya, hruaitu pawl hrangah thlacam thupi khalah kan thawh ṭheu ding ti. Cumi kha a ṭhahnem zet. Taksa ih an ṭulmi bawm ding. Himi tla hi thupi ngaingai, hruaitu taksa ih nung tlangleng an si. Taksa ih an ṭulmi tete tla hi bawm ding si. Kan vun siar ta pei. Pathian thu zirhcia a simi in thil ṭha a comi pawl cu amah a zirhtu kha hlawm ve seh. Puithiam pawl cu biakinn ihsin rawl an ngah ih biakṭheng ihsi khalin covo an neih vekin tuihsan ih pastor khalin kawhhran ih mipi thil pekmi ringin an nung ve maw? Pastor, cule hinah cun full time tla kan vun iang lo ding. Okay, kan kan hrih mai ke kan caan. Ṭhen hra ṭhen khat peknak dangdang le thawhlawm dikte le hmaanhmaan in pe ringring aw. Cumi kha kan bawmnak pakhat si. Biakinn ah, fellowship ah kan ṭhen hra ṭhen khat kan pe ding. Taksa ih an ṭulmi, na bulpak ih na bawm theimi va bawm awla ṭongkam khalin thazaang pe ṭheu aw. Hi member ih kan thupi zet ti. Kan bawm ahcun kan bawm. Hrekkhat rawl hmeh tla nan suang ih in rak coih, khavek tete tla ṭha zet maw? Cun hruaitu hi a cang thei si le kum khat voikhat tal rawl i sawm ding hau kho aw. Nan lungkim maw? Va dim ve. Kum khat voikhat tal rawl i sawm a ṭha ti aw. Rawl i sawm nan ahcun CLC thawn man lo khal le kan ra ṭenṭo tum ding. EC tla an sawm thei le. Cucu capoh men sehla kan thinlung ah hruaitu taksa an ṭulmi, sum le pai a va si tengteng lo ah, nei le sia si tengteng lo ah, awkam in thazaang pek tla kha an ṭulmi moral support a si ti. Cumi kha a ṭha zet. Na bulpak in lomnak, duhdawtnak langternak nei awla duhdawtnak thawn siang zetin laksawng pe ṭheu aw. Mi tla he ṭha zet ho kho. Ok, kan kan ning hruaitu pawl humhim aw. Hi humhim an ṭul ve. Ti hruaitu tla mi an relsia an do thei ve. Kan vun thei ta pei, siar ta pei, thutheitu a mal bik pahnih tal an um lo ahcun kawhhran hruaitu mawh an puhnak cu ngai duh hlah. Hi Timote kuat khat bung 5 cang 19 a si. I dodaltu pawl cun hruaitu pawl hi thangsiatnak ṭongkam in an dokal ih ṭhenṭheknak an suakter duh zet. Tura an ṭongmi kha zum mei ding si lo. Mawhthluknak, sualpuhnak lak ihsin hruaitu pawl humhim hi remdaihnak le lungrualnak suaktertu thil thupi zet si tiah nan hruaitu pawl humhimtu va si aw. Siarun Cung Mang tla hi tawm lai. Nasa tak member tampi kan rak buaipi, kan rak buai vovo ṭheu ka mang lai si. Cumi ah cang thei tawng kei saya lamah ka rak vote rero si. Thian hnaṭuantu hrangah ti hruaitu. Cumi kha kan tuah dingmi si. Mi cun thu phunphun an rak suah ding. Sinain hruaitu a dotu ah va ṭan ding si lo. Moral support kha kan nei dingmi si. Thu ṭha lo va thehdarh ciamco aw hlah, na kaa cip aw. Ti himi tla hi kan bomnak pakhat si. Kan ṭong ciamco kha hruaitu ṭha lonak kan relmi kha, cumi kha, kan siatsuah sawn. A palhnak um a si hmanah ṭihzah upatnak thawn bulpak in va tong hmaisa aw. A har zet men ding nain cumi ceng, himi kan ti thei lo ceng sile, ṭong lo mei kha ṭha ti. Pumkhatnak le remnak ṭemkhawmtu si tum ṭenṭo ding. Kan siar nawn lo mei ding. Okay. Thapeknak sunloih ding. Thapek ih sunloih ding. Member in hruaitu pawl kha tha kan pek, kan sunloih thiam ṭul ti vek tete kha a thupi ngaingai, lawm awk thiam kha a thupi zet. Ka vun siar ta pei, nanmah ka lo ruah tinte in ka Pathian parah ka lung a awi, nan zate hrangah thla ka cam tinte in lungawinak thawn thla ka cam. Ziangahtile Thuthang ṭha hnaṭuannak ah hin a thawk pekte ihsin tuihsun tiang nanmah cu i bawm ringringtu nan si. Paul kha Filipi pawl in an bawm ringring tikah thla a cam tinten, Filipi pawl thu ruah tinten lungawinak in a khat si. Cumi kha bawmawknak kha thlacamsaknak lawng si loin taksa dan ih ṭulmi kan bawmawknak khal hin thinlung ah a um aw zet si. Curuangah hruaitu pawl, anmah hruaitu lawng si loin an nupi maw, an pasal maw, an fate tiang maw kan va duhdawt khin hruaitu an rak lungawi ho ko. Cumi kha, kan thiam ding kha a thupi ngaingai member dinhmun in. Ka vun kan mei ding aw. Okay. An zumnak le, an nun le zumnak kha cawn ding, cawn ding ṭhami tete um seh kan cawng ding. Kan kan mei ding poi lo. Khati bung hnihnak kan ṭheh, bung thumnak cu kan lut man nawn lo ding a bang ih, bung hnihnak sungah khan hruaitu le, member pawl ih kan pehzom awknak pakhat le pakhat parih ṭuanvo kan neihmi kha khami sung ihsin te a sut duh um ke maw? Kan fiang ko tiah. Bung thumnak hi cu kan tawite kan vun lut duak ta ke aw. Aw, hi cu kan niang lo rero zo. Himi hi bung thumnak hi Pathian thu kan thupiter, a thupitnak ziang ruangah rundamnak a thupi. Milai san a tawi dan Bible simi maw? Kan san a tawi tuk. Mizan lamah tla kan zoh rero zo. Naute kan si, inn ah thlanmual ah kan liam mai. Curuangah Pathian thu kan thupiter, innsang tinin kan thupiter a thupi ngaingai. Kan nunnak a tawinak Saam 39 sungah, "Ka nunnak hi na va tawiter tuk lawmmam so. Minung cu thaw vek fang a si, a nundam sung cu a liam cing dingmi phenthlam vek a si." Hnah pangpar phenthlam vek kan sinak thu hmun kan mei ding ih lo hmuh duhmi te ka nei. Bible sung ih milai thihnak, Adam. Adam cu kan vun siar pei. Adam cu kum 930 a ti ah a thi. Siamtirnak bung 5 cang 5 maw? Cule Set cu kum 912 a ti ah a thi. Enos cu kum 905 a ti ah a thi. Kenan cu kum 910 a kim ah a thi. Mahalalel cu kum 895 a ti ah a thi. Enok cu kum 962 a ti ah a thi. Methuselah cu kum 969 a ti ah a thi. Lamek cu kum 777 a ti ah a thi. Khami kan hmuhmi cu milai cu ziangtluk kan dam rei khal le thi dingmi kan si timi kha in hmuhsak si. Le hell meisa a um taktak. Pathian thu kan ngaihsak a ṭulnak cu hell ram hi um taktak si. Mizan ah tla kan zoh rauh zo. Tuiṭum kha himi lam ka rak timtuahmi si nain, nan nubun thi hnunun lam rak zir zo ruangah khan a dang deuh ka run timlamnak kha si. Hell meisa thu kan vun siar nawn lo ding ti aw. Malte chart pakhat ka tuahmi te kha kan vun zoh ta ding ih, kan caan thih hnu thuṭhennak. Aw, mizan pawl ah siaman a siar rauh zo ih hi pawl kan kan mai ding ih chart pakhat te ka tuahmi, aw, himi te kan zoh tlang ta pei. Himi hi, hihi minung pawl kan dam lai kan umnak si. Hihi mi fel, hihi mi ṭha lo si ti. Milai kan thih ah hi minung umnak leilungpi kan suahsan ho kho. Kan thih vete cun hinah thih hnu nun timi hi hmun hnih lawng a um, leilung dang a si ding. Cucu minung pawl hinah an thleng maw? Thleng lo. Hinah hi minung pawl lawng um si, mithi pawl hinah an um lo. Kan thih, milai thih veten mi fel khal in a suahsan ve, minung umnak leilungpi hi mi ṭha lo khal in a suahsan ve. Sinain mi fel a thih si le nah paradis ah mi fel umnak hmun ah a thleng. Cun mi fel lo, mi ṭha lo, misual Jesuh Khrih zum lotu a thi si le tuarnak hmun ah a thleng. Hinah nu le pa unau sungkhat khal in an thlun thei lo, thlanmual tiang lawng si mai. Cun minung umnak leilungpi hi, hi le kan leilungpi hi, minung umnak leilungpi hi kan thih tikah kan suahsan. Hmun pakhat kan thleng. Hihi mithi pawl thlennak si. Hinah a nungmi zohman um lo ding. Hitawk a nungmi cu hinah tang thluh ti kan fiang tiaw. Cumi si hitawk ah hin hmun hnih lawng um, leikak, Luk 16 sungah leikak a um, Bible in Sheol, Hades tla ti ti. Cumi ah hin khaan pahnih um ih paradis le tuarnak hmun timi. Cumi ah hi thuṭhennak thawhsalnak hngakin an um si. Curuangah kan dam lai rori ah rundamnak Thuthang Ṭha hi kan thupiter, Pathian thu kan thupiter lo le kan nupi, kan pasal, kan fate maw, kanmah maw, ni khatkhat ah kan thi leh ding. Bible mitu kan siarmi ah kum cazat a nung a thi, kum cazat nung a thi, thi ti rero si. Cumi hi minung umnak leiram kan suahsan te ahcun kanmah lawng kan si thlang. Unau sungkhat lo ding. Cumi si, na dam lai ih dingfelnak, Jesuh Khrih dingfelnak na co lo si le, thih hnu mithi khua, mithi pawl umnak ahcun tuarnak hmun ah kan thleng ding tinak si. Cuihsin thawhsalnak ah mizan ah tla kan zir zo, thawhsalnak um ding, cumi ah thuṭhennak a um ding. Yo, thu in ṭhen ding ih kan tuahmi vekin thu in ṭhen ding. Jesuh na neih lo si ahcun na tuahmi vekin thu ṭhen na si ding ih kan co dingmi cu thiam lo comi kan si ding ih hell ram ah. Cuihsin van thar le lei thar catuan hmun si ding ih kumkhua catuan hell meilipi ah kan um ding si. Cumi si ruangah hi thih hnu nun timi tawite chart ka run tuahmi himi te kha lo zohter ta ka duh. Curuangah kan dam lai caan rori ah hin hitawk leilung, minung umnak leilung kan um lai rori ah hin Pathian thu kan ngaihsak ṭul, khuitawk hmun kan thlen khal le rundamnak kan co, kan pianthar ding, thih hnu ahcun kan thlun aw thei lo ding. Hitawk ih mi ṭha, mi ṭha lo kan thlennak a bang aw lo ding. Curuangah milianpa le Lazarus tla kha an hmuh aw thei nain an umnak a bang aw lo si. Cuvekin kan thlennak hi a bang aw lo ding, kan ṭhen aw leh ding si. Cumi te kha a thupi zet, kumkhua catuan catuan ah kan thosal ding ih van thar le lei thar, Pathian ih catuan in remnak hmun ah kan zumtu hmuahhmuah kan thleng ding ih Piantharnak a nei lo thimi cu hinah khal tuar ding, thuṭhennak khal a tuar ding, hell ram khalah catuan catuan caan hmang ding si. Cumi kha kan luat theinak dingah tuiṭum ah fellowship khalin ṭuanvo kan nei, mihlo runsuahnak, rundamnak, thuthang ṭha zirhnak pawl ah si lo maw? Thlarau lam nun cu kan vun zoh man nawn lo ding ih, ziang si khale kan caan, quiet time fianrial te kan nei ṭul, Bible kan siar ding, thla kan cam ding, si lo maw? Cumi tete pawl, aw, kan zoh man nawn lo. Kha zet kha sisehla, tuiṭum ah ka lungawi zet ih kan bang zet ding training cu hiti ṭong rero zir rero si, tuiṭum ah LCF dan thuhla siseh, hruaitu le mipi ṭuantlang dan siseh, cuihsin tawite thlarau lam thih hnu nun, cumi ih kan thlennak ding hmun a bang aw lonak tete pawl kha, cumi kan zir ih tuiṭum ah kan hlawk zet dingah ka zum ih, mah lawngte kan rak beiseimi subject tla si lo men thei, cumi khalah kan zirmi sunte ah pahnih khat tal hlawknak um ding kha ka beisei zet. Cule a duh tete tla kan um si. Siang lo ding himi a tam zet ka timtuahmi kha ka rak duh, mi ka timtuahnak rei tuk tikah tampi ka rak tuah ih, zir man zat kha zir ding kha ka rak tumtahmi rengreng si. Cule kan caan netnak ah hla kan sak nawn lo mei ding ih, kan ding ding ih, cutin Pastor LC thluasuah peknak in kan caan kan khar ding aw.